Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Мадӕлты ӕппӕтдунеон боны фӕдыл бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Цал ныййарӕджы саккаг сты кадджын ном «Мать-героиня», уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Салдатаг куыд ӕмбарой, ӕххуыс сын кӕнӕм, уарзӕм сӕ. Уды хъармимӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайӕм скъолайы ацыд хӕрзаудӕн армукъа. Снысан ӕй кодтой ӕфсӕддон операцийы архайджыты ӕххуысӕн. Уыцы хӕзнатимӕ базонгӕ уыдзӕнис парахат дуне адӕм Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр цы адӕмтӕ цӕры, уыдон. Санкт-Петербургы ацыд адӕмон культурӕйы хӕзнаты антологийы презентаци. Равдыстой дзы, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм удварны хъӕздыгдзинӕдтӕ. Форум ӕнтыстджынӕй бацархайдта нӕ республикӕ дӕр. Мадӕлты боны фӕдыл бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Иуӕндӕс ныййарӕджы схорзӕхджын кодта мать-героиня, зӕгъгӕ, кадджын номӕй. Мадӕлтӕ сты царддӕттӕг ӕмӕ сын ацы бон хъӕуы уӕлдай бузныг зӕгъын. Ӕрыгон фӕлтӕры хъомыладмӕ кӕй хӕссынц стыр бавӕрӕн, уый тыххӕй фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинадмӕ амонд. Самое святое, то, что есть человек, это мама. Вот. Дай Бог всем мамам здоровья. А у нас особые мамы. А вы многодетные воспитываете, воспитываете много детей и отдаете им всю свою душу и любовь. За это вам огромный и низкий поклон. Когда у меня дети собираются, и бывает весело, и внуки, и все вместе собираемся, бывает очень весело. Ну, они шумят, но ничего страшного. Это уже все терпимо. Главное, чтобы было спокойно, мир на земле. И все. Абон ӕмӕ райсом республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн Бакулевы номыл зӕрдӕйы низты центрӕй дохтыртӕм басгӕрст ацӕуын. Консультацитӕм сӕхи ныффыстой сӕдӕйӕ фылдӕр адӕймаджы, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фыццаг пациентӕн саразынц ультразвукы руаджы иртӕст. Специалист лӕмбынӕг ӕркӕсы сывӕллоны зӕрдӕйы уавӕрмӕ. УЗИ-йы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕстон консультаци. Ныхас фӕкӕнынц алы лыстӕгдзинӕдтыл, бакусынц терапияйы фӕткыл. Афтӕ ныридӕгӕн ӕхсӕз азы. Бакулевы номыл зӕрдӕйы низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хирургияйы центры дохтыртӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцӕуынц афӕдз дыууӕ хатты. Аразынц лӕвар консультацитӕ. Бирӕтӕ фыццаг хатт не рцыдысты. Был врожденный порок сердца. Бакулева прооперировались. Так получилось, что мы на консультацию именно в Москву после операции не попали, мы не поехали, наблюдали здесь. И вот как они приезжают сюда, мы к ним сразу приходим. Для меня это имеет большое значение, дальнейшую уверенность придает. Ну, так мы всем довольны. Специалист ӕрбахоны Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Дӕсны дохтыртӕ ӕркастысты 130 сабимӕ. Се ппӕтмӕ дӕр гуырдзӕй рахӕсгӕ зӕрдӕйы низтӕ, дадзинтӕ ӕмӕ тугдадзинты хъӕндзинӕдтӕ. Как правило, приезжали детский кардиолог, врач функциональной диагностики и аритмолог. В данный момент как бы, бригада немножечко расширилась, то есть появились другие интересы. В этом году к нам еще при это присоединилась перинатальная диагностика, то есть приехали, приезжает заведующая перинатальным центром, да, центр Бакулева, и акушер-гинеколог. То есть, соответственно, будет проводиться осмотр, консультация беременных, у которых есть подозрение на заболевание плода, да, в первую очередь сердечно-сосудистой системы. Соответственно, также будут продаваться консультации и помощь в направлении дальнейших, какие-то дальнейшие действия, куда идти, к кому обращаться и как себя вести. Мӕскуыйаг специалисттӕ бынӕттон дохтыртимӕ фӕиртасынц низы миниуджытӕ, кӕронбӕттӕны сбӕлвырд кӕнынц терапия. Дарддӕр ӕххуыс кӕй бахъӕуа, уыдон хирургты ӕркаст ӕмӕ диагностикӕ ацӕудзысты Мӕскуыйы Бакулевы номыл центры. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Госӕлты Хадзымурат сси Уӕрӕсейы иугонд командӕйы сӕйраг тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ног тренеры снысан кодта спортивон хъӕбысхӕсты федерацийы президент Михаил Мамиашвили. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр сӕйраг тренер уыд Тедеты Дзамболат. Спорты зымӕгон хуызтӕ чи уарзы, уыдонӕн ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Дзӕуджыхъӕуы аразынц бирӕвӕрсыг комплекс, ног инфраструктурӕ ӕмӕ дыууӕ ихылбырӕн фӕзимӕ. Проект ис хицӕн инвесторты къухты. Куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уый тыххӕй базондзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Нырма уал ам ис ӕрмӕстдӕр бетонӕй къултӕ. Цалдӕр мӕй фӕстӕ та дзы фӕзындзӕн ихылбырӕн аренӕ. Уыдзӕн дзы дыууӕ фӕзы, иу дӕсны спортсментӕн, иннӕ та ихыл фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Бӕстыхай аразын райдыдтой афӕдз размӕ. Куыстытӕ нырма сты фыццаг къӕпхӕны. На данном этапе у нас почти что закончены бетонные работы. Кровля уже почти что подходит к завершению. Точно так же идет отсыпка территории. Ну, то есть все идет, пока вот дает погода, все, что погодные условия, пока что нет дождя. У нас блок 4 завершенный монолитные работы, приступаем к блоку 5. Там будут металлоконструкции фермы под кровлю, кровля, также монолитные работы какие-то, заливка полов и всего остального, заливка колонн. Хуымӕтӕг аренӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ӕнӕхъӕн комплекс ног инфраструктурӕимӕ, спортивон залтӕ, дзаумӕттӕ ивӕн уаттӕ, парахат хинайӕнтӕ ӕмӕ спортуарзджытӕн трибунӕтӕ. Суанг ма дзы уыдзӕн дзаумӕттӕ хусгӕнӕн бынат. Комплексы фӕзуат саив кӕндзысты, спортсментӕн ма дзы сараздзысты хостел дӕр. Здесь будет хостел на втором этаже, приблизительно на 60 человек, спортивный хостел. Мы очень надеемся на то, что у нас будут проходить сборы у детей из соседних регионов, может быть, даже из центральных регионов. Запрос на это есть. Ныры онг уал республикӕйы ис ихылбырӕн иу галуан. Хоккеисттӕн у иунӕг бынат тренировкӕтӕн. Хӕдахуыр архайджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ дӕр къахдзоныгътыл абырынмӕ сӕ мондӕгтӕ ам суадзынц. Уымӕ гӕсгӕ иу аренӕ фаг нӕу. У нас появится шикарная, хорошая, красивая новая ледовая арена с хорошим льдом, с хорошими раздевалками. Мы ее очень сильно ждем. Мы думаем, что это для детей огромные перспективы в будущем. Они смогут намного больше добиваться успехов, больше проводить тренировок, больше кататься на массовом катании. Лед будет постоянно в надлежащем состоянии. Я думаю, что это в первую очередь спропагандирует других детей на то, чтобы они ходили и занимались таким видом спорта, как хоккей. Центр сифтонг кӕндзысты нырыккон кусӕнгарзӕй. Уазалгӕнӕн генераторыл бакуыста Мӕскуыйы Сырх фӕзыл ихыл уӕлцъар саразынмӕ кусӕнгӕрзтӕ чи цӕттӕ кӕны, уыцы фирмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, аренӕ цӕттӕ уыдзӕн иннӕ азы кӕронмӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм футболон командӕ Ирыстон у Уӕрӕсейы бирӕхаттон чемпион. Фӕстаг 10 азы клуб къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййӕфта ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххӕсткӕнынады. Фарон Сергей Меняйло рахӕцыд коллективы архайд сног кӕныны хъуыдыйы фарс. Афтӕ Сочийы цы турнир ацыд, уым бацахстой дыккаг бынат. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дунейы сӕ номӕй хъусын кӕнын ахӕм нысанимӕ ампутантты футболон командӕ кӕддӕриддӕр рахизы фӕзмӕ. Сӕхиуыл архайынц цыфӕнды боныхъӕды дӕр. Ӕдӕппӕтӕй къорды ис 15 адӕймаджы. Ӕртӕйӕ та архайынц нӕ бӕстӕйы иугонд командӕйы дӕр. Я получаю огромное удовольствие, играя в футбол, как бы. Мы, у нас очень хороший коллектив, даже очень много-много новых ребят, они все как бы сразу все сдружились, как бы все очень сильно дружат между собой. Не знаю. Всем это позитивное настроение, как бы постоянно вот все хотят попасть на тренировку. 10 азӕй фылдӕр Ирыстоны футболисттӕ ацы спорты бӕрзӕндтӕм хизыны фӕндаг къуылымпы кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цыдысты, уый. Сергей Меняйло ӕмӕ спорты министрады ӕххуысӕй сӕ къухы стыр ӕнтыстытӕ бафтыд. Ӕрӕджы командӕ сыздӕхт Сочийӕ, уым ацыд Кубок РФС «Стальная воля»-йы кӕронбӕттӕны къӕпхӕн, бацахстой дыккӕгӕм бынат. Нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ ноджы хуыздӕр, цӕмӕй дыккаг бынӕттӕ нын ма уа, фӕлӕ фыццаг бынӕттӕ исӕм, зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсӕм. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтыл Ирыстон командӕ не рлӕудзӕн, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм фидӕнмӕ ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕндзысты. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Каппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Культурон бынты азы фӕлгӕты Санкт-Петербургы ацыд адӕмон культурӕйы хӕзнаты антологийы презентаци. Равдыстой дзы бӕрӕгбӕттӕ, таурӕгътӕ, ӕрмадзтӕ, зарджыты ӕмӕ кафджыты традицитӕ. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, 100 ахӕм удварны этнокультурон объекты тыххӕй радзырдтой регионты минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг. Форумы архайдтой сфӕлдыстады хӕдзары директор Лалыты Хъазбег ӕмӕ эксперт, филологон наукӕты доктор Сокаты Дианӕ. Ирыстойнаг иртасджытӕ бакуыстой Симд ӕмӕ Задалески Нанайы культ адӕмон культурӕйы хӕзнадонмӕ бахӕссыны фӕндонимӕ. Ӕппӕтадӕмон мадзалы сӕйраг хӕс у традицион культурӕ иртасын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныныл архайын. Ныртӕккӕ цы хӕзнатыл дзырд цӕуы, уыдонӕн наукон хуызы паспорттӕ скодтам. Ӕмӕ ер дарддӕр уыцы хӕзнатӕ нымад уыдзысты ӕрмӕстдӕр ирыстойнаг хӕзнатыл. Уыцы хӕзнатимӕ базонгӕ уыдзӕнис парахат дуне адӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр цы адӕмтӕ цӕры, уыдонӕн дӕр. Базондзысты йӕ, фендзысты йӕ. Ис дзы видеоӕрмӕг, ис дзы къамтӕ, нывистытӕ, фыстӕджытӕ. Нӕхӕдӕг цы федтам, нӕхӕдӕг цы уыдтам, уый. Ам мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕ командӕйы, кӕимӕ куыстам, уыдон. Нӕ куратор, наукон хуызы нын чи амыдта, уый у Сокаты Дианӕ. Уӕдӕ отделы хайады хицау Абайты Азау, Налдыхъуаты Зӕлинӕ, Царахаты Индирӕ. Се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц федералон проект «Содействие занятости» нацпроект демографимӕ гӕсгӕ. Уыдон сты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн профессионалон ахуырад фӕбӕрзонддӕр кӕныны лӕвар ахуыртӕ. Хӕринаггӕнӕг ӕмӕ адджинӕгтӕ цӕттӕ кӕнӕджы дӕсныйад, бухгалтер, социалон кусӕг, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ веб-дизайны здӕхтытӕ. Ахуыртӕ цӕуынц базарадон-экономикон колледжы. Курсытӕ сты цалдӕр къуырийӕ дыууӕ мӕйы онг. Ахуыр кӕнынц WorldSkills-ы домӕнтӕм гӕсгӕ, фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм цӕрджыты дӕр. Программӕйы уӕлдай ӕргом здахынц практикӕмӕ. Уый руаджы цыбыр рӕстӕгмӕ базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ. Это очень хорошее подспорье для нас, для всех. Очень много работы сейчас с компьютером, очень много всякой разной информации. Каждый, кто пришел на курс, должен уйти со своим небольшим сайтом. То есть мы будем программировать небольшой веб-сайт, сделаем его удобным для пользования. Да, там будет, студенты могут скидывать им, например, какие-то свои ответы, они могут скидывать им на этот сайт задания, расписание, контакты преподавателей. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайӕм скъолайы ацыд хӕрзаудӕн армукъа. Снысан ӕй кодтой ӕфсӕддон операцийы архайджыты ӕххуысӕн. Фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой алы адӕмыхӕттыты хӕринӕгтӕ ирон, сомихаг, гуырдзиаг, узбекаг, азербайджанаг ӕмӕ европейаг. Скъоладзаутӕ тӕрхӕджытыл равӕрдтой хиконд дзауматӕ дӕр. Армукъайӕ уӕлдай сывӕллӕттӕ акафыдысты националон уӕлӕдарӕсы. Мадзаларазджытӕ, педагогон институты студенттӕ, бархионтӕ. Мы разные, мы вместе проекты цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон ӕрвыст цӕудзысты ӕфсӕддон операцийы архайджыты сӕрмагонд фондмӕ. Салдатӕ куыд ӕмбарой, ӕххуыс сын кӕнӕм, уарзӕм сӕ, уважать сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ тынг уарзӕм. Цы хъарм дарӕс сын Ирыстонӕй ӕрвыст кӕй у, уый тыххӕй сын уӕлдай тынгдӕр бахъарм кӕндзысты сӕ зӕрдӕтӕ, бауадздзысты сын сӕ зӕрдӕйы стыр ныфс, кӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕй сӕ уарзӕм. Ӕмӕ сын мӕнӕ гъер цы кувӕн бонтӕ сты, Лӕгты дзуары кувӕн бонтӕ, уымӕ дӕр кувӕм, цӕмӕй сӕрӕгасӕй, ӕнӕнизӕй ссӕуой сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕ хиуӕттыл фембӕлой. Медицинон колледжы студенттӕн сарӕзтой лӕгдзинады урок, сбастой йе фсӕддон сгарӕн службӕйы бонимӕ. Радзырдтой зындгонд сгарӕг, тӕлмацгӕнӕг профессор Цӕголты Кимы тыххӕй. Фӕсивӕдӕн равдыстой документалон киноныв ӕмӕ бакастысты лекци йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Ныфсджын ӕмӕ ӕхсарджын ӕмзӕххон райста 28 паддзахадон хӕрзиуӕджы. Иумӕ дыууӕ хатты Цӕголты Ким нӕ архайдта хӕстон операциты. Сӕйраг лӕгӕвзарӕныл нымадта Афганистаны хӕст. Курдиатджын дипломат уӕвгӕйӕ, йӕхимӕ райста ӕфсӕддон уынаффӕгӕнӕджы хӕстӕ. Ӕгомыг ӕфсон-иу маджахетты ӕхсӕнмӕ дӕр бацыд. Хочется наших студентов познакомить с этим человеком поближе. У нас очень часто пары вот так проходят в виде мероприятий. То есть это относится и к истории, естественно, и к литературе, и к географии. И студентам очень интересны уроки такого формата. Они с интересом просят еще и еще. Человек-легенда разведки Афганистана. много очень сделавший на своем посту. Он был помощником президента Афганистана по военной политике. Он ходил в банды сам, переодевался дервишем. И первая национальная гвардия Афганистана была создана из одной из банд, которую он перевел на сторону Афганистана. То есть вот о таких людях наше поколение должно знать. Ирон чъиритӕ раст цӕттӕ кӕнын, раст кувын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон форумы ацыдысты профориентацион мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы 15 скъолайы 100 ахуырдзауӕн, уыимӕ районтӕй дӕр сарӕзтой экскурси колледжыл. Бацӕттӕ сын кодтой тематикон ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕркастытӕ. Сбӕрӕг кодтой, Нарты кадджытӕ куыд хорз зонынц, уый. Мадзал бацӕттӕ кодтой Адӕмон фронты регионалон хайадимӕ ӕмгуысткӕнгӕйӕ. Джоргуыбайы къуыри нӕ ахуырдоны фӕцӕуы алыхуызон бӕрӕг мадзӕлттӕ, кӕцытӕм ӕрӕмбырд кӕнӕм нӕ Ирыстоны хуыздӕр кӕстӕрты скъолатӕй, ахуырдонтӕй ӕмӕ ӕрбахӕссын семӕ рӕсугъд дӕсныдзинад, рӕсугъд амалхъомдзинад, кӕцытӕй сбӕрӕг кӕнӕм, къӕбӕр хуыздӕр чи кӕны, бӕгӕны хуыздӕр чи фыцы, абон лӕппутӕ цы куывтытӕ фӕкодтой, Нарты кадджытӕ хуыздӕр чи зоны, кафын, зарын, фӕндырӕй дзӕгъдын хуыздӕр чи зоны, фынджывӕрдмӕ йӕ сӕрӕндзинад чи хуыздӕр равдисдзӕни, алы фӕзилӕны дӕр сӕ дӕсныдзинӕдтӕ равдыстой. Красивое мероприятие, на которое мы пригласили детей мобилизованных. Дети изъявили желание сами поучаствовать в приготовлении тех самых национальных блюд, и в ближайшее время мы постараемся для них организовать такое мероприятие, чтобы они сами своими руками все это почувствовали и приготовили вот эти блюда. Инициатива совместная. Также у нас в конце недели празднуется во всей стране День матери, и также к этому празднику мы решили приурочить такое хорошее мероприятие. Иван Тургенев, Владимир Высоцкий, Марина Якина ӕндӕр зындгонд авторты радзырдтӕ, уыимӕ монологтӕ. Реуазты Дана адӕмы размӕ рахаста сӕрмагонд моноспектакль. Ӕрыгон аив дзырды дӕсныйы педагогимӕ бакодтой ӕнтыстджын куыст. Премьерӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. От звезды к звезде. Вот он лесенку приставит. Уырнгӕ дӕр нӕ кӕны ацы чызгыл 10 азы йеддӕмӕ кӕй нӕ цӕуы, уый. Сценӕйы ӕвзонг дӕсныйӕн уайы адӕмы йӕхимӕ ӕрхъусын кӕнын, лӕмбынӕг ын кӕсынц йӕ алы фезмӕлдмӕ дӕр. Реуазты Данӕйы курдиат аивадуарзджытӕ сӕ зӕрдӕтӕм хӕстӕг айстой, сӕ къухӕмдзӕгъд ын нӕ бавгъау кодтой. Я решила, нужно людям рассказать все, всю мою программу за все мои 8 лет. Вот. Я решила выбрать самые-самые сильные произведения, которые произвели большое впечатление. Программӕйыл Дана бакуыста йӕ ахуыргӕнӕг театр ӕмӕ кинойы артисткӕ Марина Тихомироваимӕ. Цӕры ӕмӕ кусы Мӕскуыйы, Данӕимӕ ӕмгуыст кӕнынц ӕртӕ азӕй фылдӕр. Ацы концертмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой афӕдзы онлайн хуызы. Уырыссаг театры та сын уыд ӕрмӕст иу репетици. Моноспектакль «Раз, два, три, четыре, пять. Я иду себя искать» рауад ӕнтыстджын. Дана как-то сказала: Марина Анатольевна, вот вы в Москве со всеми учениками ставите спектакли, а я живу в Владикавказе, и получается, что я в них не участвую. Ну и возьми и скажи, что ничего страшного, ты можешь одна его сыграть. Ну и вот мы решили с ней написать такую маленькую пьеску по ее произведениям, выбрали самый, на наш взгляд, с ней содержательный, то, что будет интересно и детям, и взрослым. Дунеон классикӕйы уацмыстӕ ма ныры дуджы автортӕ спектакль «Космос»-ы концепци хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Стъалытӕ адӕймаджы разӕнгард кӕнынц размӕ цӕуын, хуыздӕр бӕллицтыл хъуыды кӕнын, зӕгъы ӕрыгон артисткӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕнды адӕймаджы зӕрдӕйы хуыздӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ фӕндтӕ гуырын кӕнын. Увидела месяц назад объявление о таком выступлении такой талантливой девочки и не могла не прийти, не послушать, не посмотреть, потому что девочка училась со мной в одной школе, и, ну, очень захотелось посмотреть, послушать. Моноспектакль у стыр ӕнтыст, сценӕ йӕхимӕ ӕлвасы. Фидӕны Данӕйы фӕнды стыр театры сценӕмӕ рацӕуын ӕмӕ киноты хъазын. Сӕйрагдӕр та у ӕргом уӕвын ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм хизын. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Кцойты Тамила, Дудаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.